Uyarı: Paylaştığımız şeyler yalnızca genel bilgilendirmedir. Teşhis ya da tedavi rehberi değildir. Sağlığınızla ilgili en doğru değerlendirme ve yönlendirme için doktor kontrolü şarttır. Bronşit öksürüğüne ne iyi gelir? Bronşit öksürüğü, bronşların iltihaplanması sonucu ortaya çıkan ve genellikle balgamlı, inatçı bir öksürüktür. Bu öksürük özellikle soğuk algınlığı veya grip sonrası gelişebilir ve uzun süre devam edebilir. Bronşit öksürüğünü hafifletmek için öncelikle balgamı inceltecek ve boğazı rahatlatacak yöntemler uygulanabilir. Bol su içmek, bronşit öksürüğünü hafifletmek için en basit ve etkili yöntemlerden biridir. Su, balgamı incelterek atılmasını kolaylaştırır ve boğazı nemlendirir. Ayrıca ılık bitki çayları veya ballı su da boğazı yatıştırarak öksürüğü hafifletebilir. Buhar solumak, bronşit öksürüğünü hafifletmek için etkili bir yöntemdir. Sıcak su buharı, balgamı incelterek öksürüğü rahatlatır ve bronşları açar. Bu yöntemi uygulamak için bir kase suya birkaç damla okaliptus yağı ekleyip buharını soluyabilirsiniz. Bal, bronşit öksürüğüne karşı doğal bir yatıştırıcı olarak kullanılabilir. Bal, boğazı kaplayarak tahrişi azaltır ve öksürük refleksini hafifletir. Özellikle ılık suya veya bitki çaylarına bir tatlı kaşığı bal eklemek bronşit öksürüğünü hafifletmeye yardımcı olur. Zencefil, bronşit öksürüğünü hafifletmek için kullanılabilecek bir başka doğal çözümdür. Zencefil, anti-enflamatuar özellikleri sayesinde bronşları rahatlatır ve öksürüğü azaltır. Taze zencefilli dilimleyerek sıcak suda demleyip içmek bronşit öksürüğünü hafifletebilir. Son olarak, bronşit öksürüğü şiddetliyse veya uzun süre devam ediyorsa bir doktora başvurmak önemlidir. Doktor, gerekli görürse ilaç tedavisi veya diğer tedavi yöntemlerini önerebilir. Bu sayede bronşit öksürüğü kontrol altına alınabilir ve rahatsızlık giderilebilir. Teşekkürler.